Jeg overlader tronen til min søn, kronprins Frederik. Et nifoldigt leve. Januaarip 14-ianni Danmarkimi kunngeqalerpoq. Ukiuni 52-ini dronningiureerluni tunuarpoq Danmarki kunngeqalerpoq. Ataqqinartorsuaq dronningi Margrethe ukiortaami oqalugiaataani eqqaavaa dronningitut tunuarniarluni kronprins Frederikillu januaarip 14-ianni kunnginngortussanngorluni. Ulloq taanna Danmarkimi kunngissap iverterneqarnerani inuit 174.000-it Christiansborgip eqqaani katerisimaarput. Tassani helikopteriminngaanniit assiliisartoq Nicolas Kositas assilisai uani takuneqarsinnaapput. Danmarkimi Netværksdata malillugu procentinngorlugu inuit 300.000-it Danmarkimi malinnaajartorsimapput. Nuummilu Katuami kaffillertoqarmat ulloq taanna aaqqissuussami ilagivaat 1968-imi inunngornikut katerisimaarniarlutik, tassami kong Frederik aamma 1968-imi inunngornikuusoq avaqqunneqarsinnaanngikkunarpoq 68-erit naapeqatigiilaarnissaat aammalu iluatsillugu assiliteqatigeerniarlutik asserlu kunngikkunnut nassiunneqartussanngorluni. Aaqqissuussisullu Esther Jensenip naapeqatigiinnissaq ima eqqaavaa. Ullumikkut pikkunaqaaq marlunngormat, nalunngisama allaffigivaanga kunnginngortitsinermi nalliuttorsiutigissaneriga pilersaaruteqarnersunga. Taava akivara ataqqinningaarlunga fjernsynimi malinnaavigissallugu 68-ernissaq arlaatigut aaqqissuussinngimmat. Taava marsimisaaraluarakku Facebook-gruppitsinni 68 arlaannik naapeqatigiinnissamik aaqqissuussisoqarnersoq. Aa, isumassarseriataarpunga immaqami uanga qaaqqusiguma. Katuaq kaffillerniartoq takoriarakku allaffigivakka gruppitsinnut allappunga 1968 assiliseqatigiinnissamut peqataarusussinnaanersut, taanna asseq kunnginngortussamut nassiunniassagatsigu. Qujanartumik qisuariartorpassuugamik soqutiginnillutik. Taava tassa aggersaavunga qulinut maani Katuami assiliseqatigiinnissatsinnut. Qujanartumik takkuttorpassuupput, pilluaqqussutissarput iluatsilluartutut taaneqarsinnaavoq. Inuit 45, 50 tungaanut takkupput. Takuarpullu ilai kingusinaalaartoorlutik aamma takkuttut assimut peqataanngitsuulaartut. Kisianni nuanneq issiaqatigeerrappugut ikani Ineerarsuarmi, 68-ertulaartarluta, hurraartulaartarluta peqaannguaqarsimaarujoorpugut nuannersumik. Katuami siulersuisuni siulertaasoq Juaaka ammaanersiornermini qujanartortalimmik oqalugiarmat 1968-erit unammillernera ima eqqaavaa. Ullaaq tikilluaqqussinni imaat 68 maaniittut kunngissap kunnginngornissaanut persuarsiortorujorujussuummata aperivakka dronningi ukiuni qassini dronningiunikuua. Taava oqarpallapput 52-ini. Taava qanoq 52-ini, taava 52 uteqattaartilaarakku pissutigalugu. Uanga 1952-imi inuunikuugama. Ukiunilu 52-ini Danmarkimi dronningiureermat 52-ini dronningiureerluni tunuartussanngormat 68 unammillilaarniarlunga ajorsartilaartutut misigisimallugit aamma nuannersorujussuuvoq taanna. Taamaattumik 52-iulluni tulluusimaarnarpoq nunatsinneersut 52 tamaassinneerlugu taama oqarunarpunga. Aamma naalagaaffeqatigiinnerup iluani 52 tamaassinneerlugu ukiuni 52-eqqinnaani dronningi Danmarkimi dronningiusimammat. Estheriup aaqqissuussaa pillugu apersorneqallattaavoq. Maanilu Esteri Maniitsumi eqqaamasalikkersaartilaariartigu. Kunngikkut misigeqqaarpiarpakka 1975-imi Maniitsup nalliuttorsiorneranut atatillugu Maniitsumi najuukkiartormata. Taamanikkut aanaqqeera Rakel Lyberth pulaaramikku. Taava ilaqutariilluta meerartaasugut erngutaqqiutaasugut illuata silataani utaqqisussaagaluaratta anillannissaanut. Taava uagut nalliuttorsiornermik takanani kaffillertut akornanni erngutaqqiutaalluta pilukarujoornikuugatta najuutinngitsoorluta. Kisianni assiutigivarput pulaarneqarnera. Aanakkukka ajaga nutserisoralugu pulaaraat. Hej. Tamassa iserniaritsi. Angerlarsimaffimmi aamma malinnaasorpassuit ilagaat Piiannguaq Høyer Lyberth itiaarnikuuvoq, kaagiliornikuuvoq aammalu kalaallisoorluni ulloq atorniarpaa. Ullumi una kaagiliorama eqqarsarlunga tassa persuarsiorusuppunga. Taava eqqarsarlunga kaagiinnaanngitsoq kisianni aamma kusassaataa dronning monogrammia. Dronning nuannaartorinermi soorunalimi qujaffigerusullugu aamma. Taava naggataamik ataqqinartumik iliuuseqarlunga immaqalu. Qanoq illit igiviuk aatsaat paarlammata issiavi? Qiavunga. Immaqa soorlu arlaat sivisuumik eksamenernikoq immaqaluunniit naammassisoq. Taava ima. Tassa anillattariaqarlunga qiasariaqarlunga. Kisianni aamma nuannaarlunga. Pissanganartoq. Ullaaq tassa iterputit eqqarsarlutit immaqa atisuugukkit. Imaluunniit pilersaarutaareerpoq. Pilersaarutaareerpoq ippassarli. Kunngikkormiunut aamma nuannaartorisalik kaffisoriarlutoqarami. Tassa kalaallisuusoq, illit aamma kalaallisuusavut taama. Soorunalimi aamma uanga taava kalaallisuusaanga. Ullaaq imaat. Erfalatsereerlunga, sisamanik makillunga, ullaarli direktimi toqqaannartumik malinnaallunga. Nuanneqaaq malinnaalluni taamatut. Saniatigut aamma kaagilioreernikuuvutit kusanartorujussuaq. Ja. Asseq aana takusinnaavarput. Facebookimi ikkussimasat. Ja. Qanga taanna susoqartoq, qanga suliat? Ulloq taanna inuuissiorpunga. Taava kaffisoriaraangatta allanut meeqqat qulaani nuannaartorisatit Spiderman arlaanniluunniit qaavaniitsittaramikku kaagi qaavani. Taava uanga soorlu inersimasunngoreeraluarlunga kinaana nuannaartorigiga. Taava soorunalimi dronningi. Taava eqqarsarlunga sanatissavara arlaannut. Taava ulloq taanna inuuissiorama dronning nuannaartorisaa qaavaniippoq kaagi qaavani kusanartorujussuaq. Ja. Uera soorunalimi tapersersorpaannga nuannaartorigakku kunngikkormiut dronningillu. Kisianni ullaaq taama itiaartiginngilaq uattulli. Kisiannilu aamma arlaannik susoqaraangani takkuttarfik fjernsyn saavani tapersersorlunga. Una sunaana kaagi? Manskage, hindbæritalik. Taava una qaavani sukkulaagi kuultimik sprayerlugu dronningip monogrammia, soorlu dronningimut uanga saatissuarpara. Kunngimuunngitsoq soorunalimi kunngimut malinnaaffigiumaarpara kisianni dronningi assut nuannaartorinermut. Ulluinnarni arnaallunilu uannut assut tunisisarami. Nuannaartoreqaara. Aana 3 minutsiinnanngorpoq, imaluunniit 4 minutsit. Naa. Qanoq misigivit? Pissanganaqaaq. Naa. Ukiorparujussuit malinnaaffigalugit kunngikkormiut soorlu uanga dronning Ingrid meeqqerivimminiikuullunga takusarnikuullugu ilaa ima dronningi. Kinaagami taanna, kikkuugami taakkua. Taava peroriartornini takusarlugu historisk udsendelse. Takusarlugu dronningi tassa dronninginngortoq. Taanna eqqaamasaqaara. Taava massakkut takkutilertarpoq pissanganaq. Soorlu taanna tunniarpusi. Ja. Soorunalimi aamma ukiutoqarmi dronningi oqalugilialeraangani champagne atortarpugut soorunalimi aamma. Massakkut aamma kunngi anillaleruni tusaqqaalerutsigit soorunalimi aamma skåli suteqalaarniassagatta. Lige om lidt. Bam, bam. Nej. Nej. Åh. Qiiaammerpunga. Kalaallit erfalasua takuara. Nu har vi fået en konge og en dronning. Qiiaamineq nuannaarpanga. Qa apalaarlusi? Ja! Aja. Soorlu immaqa taamanikkatimmat. Iiami. Facebookikkut ikkussisaqattaartut alutornaqaaq kisianni aamma ataataga Qaqortumut erfalatsertoq aamma. Soorunalimi. Katuamullu uteqqilaariarutta Juaaka eqqaamasikkersaarpoq Uummannami taamani susoqarsimanera. Dronninginngorsimanerpoq imaluunniit suli kunngissaanerpoq Uummannami tikeraartut eqqaamavara ulloq pujortorujussuusoq taava naalagiarlutik iserput oqaluffimmi saapput naalagiarpugut anillariallaratta seqinnilersimavoq ajornaqaaq sila alianaappoq. Taava kunngikkormiut sakkutuuisi ilaa immaqa tamakku qullersakujugit eqqanniittut oqarfigaara dronning iserpoq pujortorsuaq aneriallaratta seqinnarik taava oqarpoq dronningi una pikunga qanittuararsuaq qinnuigisimassavaa. Aamma eqqaamavara Qaanaamiikkama nipilersoriartorlunga hotelimut iserama hoteliutilli oqarfigimmanga Juaaka illit kronprinsip siniffigisaanut siniffimmut sinissaatit, siniffimmut. Sunaaffa ini nummer 4-mi Qaanaami hotelimi kronprinsi ineqartarsimasoq. Tassungalu uanga inissinneqarpunga. Taamaattumik tamakkua eqqaamasat aamma nuannerput soorunami. Dronningens sidste tur i karet som regent. 52 års æra er slut. Sisamanik ukioqartugut dronning Margrethe dronninginngorpoq. Ataataava toquvoq, dronningi nangitsivoq. Ukiut 52-it kunngiuffigereerlugu, siuttuuffigereerlugu Danmarki massakkut ernerminut ingerlateqqippaa. Ernera inuusukkunnaareernikuuvoq peqaannguarivarput. Naatsorsuutigisinnaanngilarput ukiut taama amerlatigisut kunngiunissaa. Ernera piareersarneqalereerpoq kronprins Christian. Taassumalu ingerlateqqissagaa naatsorsuutigaara kronprins Frederik tunuarniassagaluarpat imaluunniit peerutissagaluarpat. Ukiorpassuarni dronning Margrethe Kalaallit Nunaaliartarpoq. Taamanilu takutittuarpaa kunngikkormiut nunarput soqutigilluaraat. Soorluli aamma eqqaamagipput 2015-imi dronning Margrethe aammalu prins Henrik Nuummut tikimmata takusinnaavarput borgmesteriusimasup Asii Chemnitz Narup tikilluaqqusisuusoq. Ullulli pingaartup ilagaa Nuummi Qinngorpumi aqqutip atissaa iverterneqalersoq. Tassanilu atserneqalerluni aqqusineq dronning Margrethe aappaat. Taavalu aamma 79-imi Nuutoqqami nukappiaraq kinannguugaluarnerpoq dronningi qiorseqatigaa. Aammalu qularnanngilaq Kalaallit Nunaanni arlaleriarluni dronning Margrethe ammaanersiornermi peqataasareersoq. Ullumi tallimanngornermi ataqqinartorsuaq dronning Margrethe nalliuppoq. Uani takulaariartigu 2004-mi Nuuk TV toqqorsivianiit dronningi 64-inik ukioqalersoq inuuissiornerani Nuutoqqami susoqarsimanera. Tamatuma kingorna pilluaqqusilluni oqalugiarpoq kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Kåre Lynge. Kingornatigullu uagut inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit atorneqarluni. Nuummi nipilersortartut nipilersortuupput. Kingumut Nuup Saanit katersuuppugut pisarneq malillugu ataqqinartorsuup dronning Margrethe aappaata 64-inik ukioqalerluni inuuissiornera malunnartikkumallugu. Kunngikkormiut taamatullu taamalu dronning Margrethe tassaapput inuiaqatigiiussutitsinni tunngavigisatta ilagisaat pingaartut. Nunarput kunngikkormiunit soqutigineqartuarsimavoq, oqarsinnaavungalu taanna aamma uagut tungitsinninngaanniit taamatut nuannarinninnermik akineqartoq. Uu, assi tassa takusussanngorpara. Pissanganaq. Naa, kusanaq. Assi kusanaq. Arriimut siarlugu takullualaariarlugu. Tassa massakkut takoqqammerpat taava suna tullia? Tassa nassiukkiartornissaa, poortoriarlugu nassiutitinnissaa tullinngorpoq. Adressissaanik pinialerama nalornisoornikuugama kina attavigisinnaassanerlugu nassiussivissaq sumut nassiutissanersoq ilami kunngikkuummata nalunarnermik. Taava Folketingimi ilaasortaatitarput Aaja Chemnitz allaffigilaarnikuugakku ikiorsinnaaneraanga adressimik pissarsinissamut. Taava Aaja oqaluttuarpoq, Folketingip katersuuteqqaarmata kaffisoqatigiinnerminni oqaluttuussimallugit, kunnginngortut nulialu 68-it ataatsimuualaartut tunissuteqarfigineqarnissaat pillugu assimik. Nuannaarsimapput. Tassa paasereerpaat tunissummik nassitsivigineqartussaallutik. Qanoq aamma oqarputit imaattoq? Tissigilaarsimallugu imaluunniit qanoq tassa, oqaasii taanna sunaana? Allappaa, de synes, det var sjovt og glæder sig til at modtage. Pissanganaq. Una naatsorsuutigisinnaaviuk nivinngassagaat arlaannik imaluunniit qanoq neriuutigiviuk, tassa takuneqarunnaarmat aamma ima qanoq? Soorunami nivinngarsinnaagunikku nivinngallaqqunarpoq kisianni aamma tunissutisiarpassuaqartarmata imatut naatsorsuuteqarfiginngilara. Una pingaarnerpaajuvoq takutissallugu peqareerluta nuannataarluta ulloq naapeqatigiiffigisimallutigu pilluaqqussuteqartugullu 68-eqataaninngaanniit. Taanna pingaarnerpaaq. Tassa aamma aviisit pisariaqartakkakka aviisini ulakkaarami sorpassuusarput. Amerlanerit immaqa kunngikkormiut nunangalaasarput. Kikkut tamarmik kunngissakkunnut malinnaasut ilagaat Gert Møller allaami pingaartorsiortarnermut aviisinik pisisuarpoq kunngikkormiunik atuagassaqassalluni assut nuannarilluartarpaa. Kunngikkormiut nuannarakkit aviisinik pissarsilereernikuuvunga soorlu arlaat makku tikikkaangamik sorpassuit assigiinngitsut. Soorlu makkua amerlasoorujussuartut soorlu makkua aviisit takugukkit pisarisarpakka malinnaaffigisarakkit nuannarigakkit. Taava massakkut aviisinik ulikkaarpunga. Kisianni qanoq pisivunga. Malinnaaffigerusaartarakkit aamma fjernsynikkut aallakaatinneqaraangat malinnaasarpunga. Sutigut tamatigut malinnaaffigiuaannartarpakka. Fjernsynikkuuraangami allanikkaangami aviisinikkaangami aviisinik pisipallallunga. Dronningi takoqqaarpara 1972-imi Danmarkimiillunga. Taamani juunimigunarpoq qaammat taava Amalienborgimiillu taagunarpoq tikittut Dannebrog alakkarnikuuvoq eqqaamasarpara Dronning Margrethe Benedikte Anne Maria umiarsuarminngaanniit niusut isiginnaarnikuuvugut. Tassa eqqaamasarpara. Taamersuarlulli immaqa nuannarilerpakka malinnaaffigalugit. Gerti eqqaamalluarpaa 2004-mi kunngissaq Frederik aammalu Mary ulloq taanna katimmata. Katimmata eqqaamalluinnarpakka. Taava pingaartorsiorpunga kammalaatinni malinnaassamaarluta fjernsynikkut. Allaat pingaartorsiutigingaaratta, isiginnaagassialutta tamaluassaqarpoq. Uanga pukitsiliornikuullunga katitsinni pukitsit nerriveqqaaniassammata. Taava kusanartinnaasaqarpugut taakkuulluta. malinnaarujoorpugut sukujuuttuutigaluta kaffitii kaagillu chipsimamik kujuttut nerillutalu sorpassuarnik. Aatsaat unnuk qimappakka ualitaannaangajallugu isersimagama aatsaat unnuk angerlarpunga. Den dag vi fik at vide officielt, at nu skal de forloves den 8. oktober, så kontaktede jeg Rigsombudsmanden og meddelte ham om, at Nuuk Kommune godt vil give hende en nationaldragt. Aamma assammertaammata fjernsynikkoormata aamma malinnaaffiginikuuakka. Isiginnaarpakka nuannaarpunga kiisami nuliassaminnik nassaarluni assammiortaartut pissaarialerlutik. Kronprinsesse Mary pissaakamissai kittanni suliarivaat. Taava fjernsynikkut aamma malinnaaffillatsaarnikuuvoq takusittaraat sumut killinnersut. Kusanartorujussuupput kalaallisuussai. Taavalu tamarmik suliarilluagaamik kusanartorujussuupput prinsesse Mary kalaallisuussai. Torrattorujussuupput takusarnikuuakka. Aamma arlariikkamik taamani utoqqaatiginikuusagut takanani ima ulapputtut mersortut tamakkulerisartut. Kisianni taakku aamma qanoq peerutereerput. Assut kusanartorujussuupput kalaallisuut takutikkamik. Qanoq pingaartitsigisoraajuk taamatut kalaallisunut tunineqarnissaa? Assut pingaartorujussuuvoq kunngissap nuliara pissaartaarigamiuk taava Kalaallit Nunaanni tikikkaangamik kunngikkormiut tunineqartarput kalaallisuusaanik nuliaasa. Aamma eqqaamasarpara prins Joachimip nulia aamma taama pineqarnikuuvoq. Nuannarisarpara Kalaallit Nunaanninngaanniit taamaattunik tunineqaraangamik kunngikkormiut. Aamma siuliit taama pineqartarnikuupput. Ingerilu Gulbani pingasut prinsiisit aamma kalaallisuortaarnikuupput pingasuullutik. 1960-imiugunarpoq. Kingumut qiviaqqilaariarutta 2004-mi kronprins Frederik aammalu kronprinsesse Mary Kalaallit Nunaannut tikipput, ullorlu taanna Gert Møllerip qanoq eqqaamasaqarfigivaa? Qaammatit tassa qaangiummata tikikkamik aamma tasamani utoqqami immata aamma malinnaavunga. Nuannersorujussuuvoq taamatut. Nuliani Kalaallit Nunaannut tikeraartikkaa. Takutikkiartorlugu. Namminersorlutik Oqartussat ukiuni 25-nngortorsiormata aamma dronningi maani nerersueqataalluni qersuersioqataavoq. Taava programmiliornikuugatta ileqquummat dronningi tikeraartillugu kalattoq qitinneq aallartinneqartassasoq. Taava nipilersortussat ikani paarlersuit isuatungaani piareeqqasut kalattuumik appittussat dronningikkut avalakkiartoreerpata kalattoortussat. Dronningi tappikani issiaqatigalugu pilerpaanga naamik, taamani seeqqululluni suliaateqqammerluni kalattuumut qitinnissani imaattornagu, nakerinagu. Ataatungaani Hans Enoksen naalakkersuisuni siulittaasuulluni taamani utaqqisoq avalaassussaagami. Hans Enoksen aamma sunaaffa kalattoorneq nuannarivallaanngikkaa. Taava tassa isumaqatigiipallappugut kalattujuunngitsumik qitinneq aallartinneqassasoq. Taava uanga arpaannaq oqariartorpunga nipilersortunik kalattujuunngitsumik allamik appissaasi. Taava tassa Hans Enoksenip dronningi avalaammagu prins Henrik uangami kina qiteqatigissavara, naa illussa oqarpunga aajuna nuliara avalaanniaruk. Taava tassa prins Henrikkut asiilu qitipput Hans Enoksenip dronningilu qitit. Taava inuit tamarmik avalakaapput. Taamani aamma nuannersorujussuuvoq taanna eqqaamasaq. Iluatsillugu maanna pilluaqqorusuppakka kong Frederik, dronning Mary, kronprins Christian ingerlalluarnissaanillu kissaallugit. Soorunami ataqqinartorsuaq dronning Margrethe massakkut tunualermat taanna ajuusaarnaraluarluni aamma nuannerpoq, aamma persuarsiornartumik nuannersumik misigisaqartimmatigut ullormik massakkut. Kunngiussutsinilu, kunngitut ataqqinassutsini ernerminut kronprins Frederikimut tunniuttussanngormagu. Kronprins Frederik massakkut kunnginngortussaq tikilluaqqugaarparput, tikilluaqqugaassavarput Katuaminngaanniit aamma nunatsinninngaanniit tamarmik. Dronning Margrethe ukiuni 52-ini dronningiusimaninneq qujanaq. Kong Frederik tikilluarit, qilanaarpugut nunatsinnut tikeraalaarnissannut. Nuannerpoq isiginnaarlugu killitsinnarlunilu anaanaavata ukiuni 52-ini dronningioriarluni ernerminut issiavik tunniukkaa. Nikuillunilu taava ernerminut issiavik imaalivaa tunniullugulu. Taava oqarlunilu: Gud bevare kongen. Assut tassani kiinaa malunnarpoq qiasunngusoq. Takullugu killitsinnartorujussuuvoq ukiuni 52-ini dronningioriarluni ernerminut tunniukkaa. Pikkunartorujussuuvoq isiginnaarlugu killitsinnarpoq. Nuannerlunilu inuppassuarnut malinnaaffigineqaqaa kunnginngornera.